Mae'n amser am y daith ola, taith y ffermwraig Lisa. Nes I gymryd llw yn y Castell Bere pan o'n i'n 18 efo'n ffrindiau, fyswn ni byth yn prodi ffarmwr, fyswn ni'n mynd am byth o'r ardal. Dyma lle dwi'n mediteitio ar y swing. Beth bynnag. Dwi'n gweld y castell bob dydd. Bob dydd dwi'n pasio yn meddwl faint mor dlws ydy'r cwm ma. A dwi'n meddwl, dwi'n falch bod fi wedi prodi ffarmwr. I fod yn onest, dwi ddim yn ein llawer o gerdded, achos dyn ni fel ffarmwrs yn cerdded efo ffon feigel, efo'r ci, a mae gennym ni rhywbeth I wneud. So mae cerdded o ran pleser yn rhywbeth gennym ni byth yr amser I wneud. Tybed I ble fydd Lisa yn mynd â ni? Abergynolwyn, lyflu. So erioed wedi bod I Abergynolwyn chwaith. Diddorol iawn, gyda di Abergynolwyn, I'm yn ardal os rhywun yn gysylltu efo teithiau cerdded mewn ffordd. Mae cup o tea, deud y gwir. Lyflu. Ardal Abergynolwyn, a Llanfihangel y Pennant yw lleoliad taith Lisa. Bydd hyn na I fod ar yla. Helo! Ond y gynefin dy hun. Sut wyt ti? Croeso I Abergynolwyn. O'n eisiau taith oedd yn mynd I greu chydig bach o gyffro, chydig bach o ddirgelwch o ran dechrau yn y pentre, hanes y pentre, I chi ddychmygu'r ddwy afon, y Gwernol yn dod lawr o Cwm Gwernol, a wedyn gen ti'r afon Bati, sef afon dysynu heddiw. Y ddwy yn cwrdd yn gwylod y pentre, yn chwildroi, a dyna lle ddos yr enw Abergynolwyn. O'r ddwy afon yn cwrdd, ti'n fel whirlpool. Oce, ddwn I ddechrau. Oce, hynny'n iawn. Ie, y canol gwyn yn uniad yr afonydd wrth gwrs. Difyr a da yn dife. O'r pentre, mae'r daith yn mynd I fyny wrth afon dysynu, cyn troi I fyny at Gastell y Bere yn Llanfihangel y Pennant. So, os drychwch chi wan i'r dde, chi weld y ddwy afon? Y cymera Gynolwyn. O, ie, fi'n dod fan yna. Diolch yn ofalus, fyny fan hyn, chi fyny'r... Ie, a wedyn o fan hyn, y dysynu, ie? Ie. Na fo. Chdi isio fi bach. A wedyn, be dyn ni'n mynd I wneud, jyst dilyn y dysynu wan. Mae'r englynion wedi hedfan ymaith, mae'n amlwg Dylan. Fel ffermwraig mae Lisa'n gallu teini goleuni ar rai o ddirgelion y byd amaethyddol. So pa maen nhw'n peintio defaid te? Cwestiwn de! Yr ateb syml yw achos bod gwyn yn liw mor boring, ydy fe. A mae'n ateb llawer I syml I Lisa, mae'n amlwg. Yn ofalus, mae yna lythyren. Llythyren ni ar defod ni ydy M am Markham. O, ie. A wedyn... Sa'n deall lot o fe I fod yn honest, ond I'll just nod and agree. Just nid fe edrych fe fi'n gwybod beth maen nhw'n sôn am. Yn ofalus. O, ble chi'n mynd â ni nawr? Chydig bach o swamp fan hyn. O, mae hi eto. Mae swamp yma. Mae hi eto. Here we go. A bydde dim un daith yn gyflawn heb gors. Chydig bach o gyffro. Ddim o'r ffôl ein swamp haf, ond yep, back to the swamps. Lle bod hwn yn well, yle. Mae'r esait yn syml yn diwe. Y cynhwysion, Dylan a cors. A'r canlyniad? Wobbledy, de. Mae di bwrw lot. Dim o'r lle dwi'n mynd i'n disgwyl yn enw. Na, beth am dyr o greu. O, man. Ti'n The iawn? Land's Angels to the rescue. A da o beth Dylan. Diolch yn araf, mae fe gwyrdd glas. Digon nais. Ie, lyflu. Dydy yn glos, o. A dychwch ar y cylchoedd haearn, O, ie. lle oedden nhw'n cael gwartheg I odro. Hwp, thing. Ie, fel cylch haearn, mwyn rhoi cortyn, rhef rownd y fyw. O, right. De. Dwi'n meddwl bod hwnna yn... Dych mor syml oedd hwnna. Mor syml, mor effeithiol. A sydd yn ymwneud fel la? Ie, effeithiol. Dydy? Beauty yn neud. Uwch, de. Mae'r gwynt clos ffarm yna wedi mynd i'w ffroenau, mae'n amlwg. A dim dyle fe'n ôl nawr. O na. Sniff gynta. Come on. Bywyd natur yn cefn. Awe, come on. A mae'n ysnif. Gallwn ni newid y ffocws, please, a drych ar nodweddion yr hwrw. Ie, sa'n gallu cofio enw
Yr un bachgen nawr. They're all defaid, really, yn ei. Faint o blant dau? Maen nhw ymhell dros hanner ffordd nawr ac yn agosau at Gastell y Bere, a godwyd gan Llywelyn Fawr yn y 10 ganrif ar 10, cofiwch. Helo, pwy sy yma? Y butler! Nag e, ond y gwas drian, sef Ken, gŵr Lisa. A mae wedi bod yma ers amser yn trio cadw'r cawl yn dwym. OK, Lisa, fe. Mae'n rhaid i fi cario popeth ar fy nghen. Ken? Wel, dyna fel i'r llygad heb sôn am be gathon ni'n ymbolio wedyn, de. Ar ddechrau gyda'i dy gwir. Os a sprouts yna fo, Ken? Nagos. O, Sian. Is i ordos Peter Oesbrog. Waw, surprise go iawn. Surprise a ben surprise a surprise arall. Oes o ddim syns o gwbl yn hwn? Be mae fel? Be mae fel? Waw. Di'n nice? My cup of tea. Ond mae dylan yn ddistaw, mae hynny'n dweud lot yda ti. O, os a fwy gobeithio. Oes, mae yna. Lukewarm. Yeah. Mae'n OK, though. Wel, chi ni gael toast, dwi'n meddwl, ynddi? Be os a toast yfyd? O, diolch. O, toast yna, sori. Ie, llong testyn. I I bawb. I ba bob e? I'r tîm. Ffrindiau newydd. Ffrindiau newydd. Ardal. Lobscout. Lobsgaws yn y dio. Ideal. Dwi'n credu bod o wedi gweithio lot llais fain ar y fi, bod fi wedi cerdded fyny, ystod lawr. Ac oedd y cwbl yna. Ie. Yr unig problem oedd, oeddwn ni yma am ddiddeg, os o'n i count bod am ddiddeg, oedd y stiw yn boeth, oedd yr cario fe gyd fyny, oedd ni'n chwsydd o fyny, a da chi'n troi fyny tempas wyn. Ie, dywed i fel yma i hi, Cinders. Mae'n iawn i rai drotian y gwmpas y mynyddoedd, ond pwy sy'n mynd i beintio gwartheg a pethau, a godro defed, a pethau fel yna. Fel. Ta beth, nôl ar y llwybr mae'r daith yn tynnu at ei dderfyn, ac ond un pwt bach pwysig o hanes yr ardal i'w rhannu. Dwi'n meddwl, cyn gorffen, Ie. rhaid i fynd hibio Mary Jones. O, ie. Iawn. Pwy Mary Jones? Y Mary Jones. Yes. Oedd hi eisiau Beibl gymaint, Yeah. so safiodd hi i ffresi am bron, dwi'n meddwl, i 2 flynedd, a gerddodd hi i siop Thomas Charles, bob cam i bala, a mae o fel marathon. A dyn ni'n mynd i just gweld dechrau'r daith. Yn ffodus i ni, mae'n marathon ni wedi dod i ben, a'r linell derfyn o fewn cyrraedd. A fel mae'n digwydd, alla ti, Lisa, ddim bod yn agosach i gartre Mary Jones. A dyn ni yn teimlo'n de, Ie. yn rhaid agos at Mary Jones, i fod yn onest. Wel, wyt ti'n byw, ddim yn dweud. Yna rhywbeth. Mae o'n ddiwedd taith, cos fan hyn ar hi gychwyn i thai. Ti bron yn gallu... O, mae di bod yn ddiwrnod mor amrywiol, ynddo, o gerdded a ffamil y nant, i fyny'r castell wedyn. Oedd y lyrgfa oll yn ei gaf, ac oedd y lle bwyd de. Oedd o'n out of this world, dweud y gwir. Bys fi'n dod nôl i fan hyn, i'r adel yma gyda'r plant yn bendant. Dyn ni'n mynd i gael paned wan, i O, orffen. da iawn. Yn yng nghartre fi. O. A ddac o fo. Ai fyny ar y Pennod. bryd.